Umma juz'un qama. Dhikrillahi, ho uvumbuwa Mnyezi Mungu, tatma'innul qulub, emiyo yaho wanadamu yo utulilia, le dalo lahe miyo, yaani ndeze waadhi nyitukufu zinu, he Kur'ani ya Mnyezi Mungu, neze hadithi za Mtrume, nele besheleya djema linu, na ufikiri eza umbwa, ha hwendjeza imani. Haizo Mnyezi Mungu hamba ukaya, aya, wa idha tuliyat alayhim, eka ngwasomewao ze aya za Mungu, zadatuhum imana, wo uzidi imani, wa ala rabbihim, o djumwe mfomi wao yatawakkaluna, wo utawakali Mnyezi Mungu wadjuwa ukaya, reze ndjema, reze mbi, haina zidjiriyo, ngazidjiriyo, hasibabu Mnyezi Mungu, eka wahundrana na ndjema, wo ushukuriya Mungu, haya ika wahundrana na miswiba, wo uswibiriya, wadjoka zindzilawana na Mnyezi Mungu. Ndo wandru ikao haka uwaswifu, alladhina yuqimuna as-salata, ndo wandru ikao ngwaswaliyo ze swala zahao hindri, ze swala zo ntsanu ikao ngazipviro haina usiku, zila mengoni, yaani, mwe madji ya usharje, au no mwenje wa usharje lebwe lahe imani, ili mwanadamu yatsidjopoteya, au mwanadamu handja haaswi. Ze ntsu zinu bo wananya Waislamu ngazo harimwa omo wa mwanadamu, hauka ika iziungo ngizo zinono, au eka ngizo ziwade mndru pvezadji hendo ha dokteri yatsife haraka, sha mndru pvezadji djusa, eka wade ngorosao, au wade kotsu urosa sha lazima wendo ha dokteri wende wafanye bilan, nane eka pvapvenu hauwade, yaani dokteri ye hurenga, handiso ufanyiliya traitement, ili utsike mwade, ili uke mnono. Haizo, iyo nde zahusu eziungo. Ba homo wahatru dje namna razamba, ngasina maha mindji, karitsu ishiya mawaidha, au ngasina maha mindji, ridiwaza Mnyezi Mungu, ngasina maha mindji, rihudjuru e Kur'ani, ngasina maha mindji, karitsu utsaha hadithi ya Mtrume, ngasina maha mindji, karitsu ishiya mawaidha haswa ndasi wa Komori ikao, ridjihusisha ukaya mpaka usiku pvalo shuhuli, ndo pvadjo utsahwa mndru fundi, yadjani kwa dakika 5 au dakika 10, yambe mawaidha, na pvwe mawaidha yala kana udjuwa hishiliwa hindri, ngapvo zindrwadji zaritsanganya pvala, no ndeze bahasha zidjoka tolwa pvala, haya ne zahula ridjoka ula pvala, wala washuhuli hangwa hadisiyo, pvo mndru yahono ahomone mwananya, apvo ngeli la tsitengwe, la lazimu pvafanywa mawaidha, sha ndapvo yaka Mkomori, haina ndrongoo yo, yetso zifanyo kazo mazoweya. Ye ilmu ndiyo rakantsi apva umalahoni, mndru yadjiconcentre, yakantsi yarumiya we mashisho yahahe, ne akili yahahe, no moyo wahahe, ba hemba pvudjo uyishiya pvanu apvaha, ngedjo hufanyisa hazi, ngodjo kaza doleyo, eka umo waho huisuka ufu, ngodjo tsahoka eba le dalo kweli, la ufisho ali la upvoneso moyo hindri. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, omo wa mwanadamu, wo udjuwa hufa, uri nkutsu, hama shuma, yaani shara nkutsu. Pvale asili ya shuma, shuma kashiwolo, yapvo nano omo wo kowolo, sha shuma sho udjo uka nkutsu, shindjiya misizi na nkutsu, eka kashitsu urumilwa. Ba homo pvawo, eka umo kotsu urumilwa, ha uvumbwa Mungu, ha huisha mawaidha, ha udjifikiriya omwiso wahaho, ha utubiya uha Mnyezi Mungu eni kosa wafanya, ba homo wo uraudu, urenge nkutsu hama shuma. Emaswahaba pvo waishiya ze ndrongoo izo wamba ukaya, ya Rasulallah, wa ma jilauha, ele dalo la mo wara nkutsu, wandja misizi, wahafa, ele dalo endri. Pvahe Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, jilauha la ilaha illa Allah. Le dala olidjofa yo mo wahafa, ndo ukathirisha udo hamba ha windji, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kapvatsi mfaume itso Mnyezi Mungu. Idhan, ne mawaidha mema yanu, nde yadjoka uka sibabu, omo wa mwanadamu utwahirihe, omo wa mwanadamu uhosihe, omo wa mwanadamu undjiye urahafu. Mnyezi Mungu waye hamba kad aflaha, emndru wana lisaada, yeka pvo nde man zakkaha, yatwahirisha omo wahahe. Inafsi mo yahe yaitwahirisha he imani na ura Mungu. Wa kad khaba, na mwendele tangani yeka hinde, من دساها, yanajisisho mo he maaswi, umo wahe wahafa ha maaswi, na unafiki na ukafiri. Hayizo, hayina mwanadamu ngudjuwe zo ikao ndo yafanyao, na nguhisi ze ndjema za ufanya, na nguhisi ze mbi za ufanya. Mnyezi Mungu tsena hamba ukao umo udjo baya hama gudro yatrilwa, au hama nyungu ya ndrahafu yakazwa pvo dziho, yarenga misizi hata ye misizi la yabaya uwo rahafu wahe nyungu, eka wandru kwadjadja wakantsi warenga misasa na magaya, yaani mahodari wakantsi wasinge nyungu ila na produit hata e nyungu yo keredjei uwo rahafu wahayo. Apvo nge yapvo, Mnyezi Mungu hamba ukaya بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Ze mbi ikao ndo imakafiri no wanafiki wafanyao, ze mbi wazitsimbao, zibaye miyo yahao, irendeha hama gudro yatrilwa, hama lami yatrilwa, hama misizi yabaya ye miyo yahao. Hayizo ye miyo yahe makafiri no wanafiki, yo hama masihu yahidza, yo hama lami, yo hama rangi ndzidu, ikao, yaani, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndedjo wasaidia ikao wakubali watubu, haukaya hayina mndru yatubu, yaredjeyo harumwa ye imani, Mnyezi Mungu ye humtubia, na Mtrume hamba ukaya, التوبة الصادقة, tauba ya sibuzi, au التوبة النصوح, tauba yakaya sibuzi wamba kweli hosoni mwa Mungu, يجب ما قبله, yo homowa umowa zile ikao ndo zapvira, itowa ze mbi ikao ndo zapvira, tsi ndo tsoka ze mbi zila zitolwa, sha we handzishwa ukaya hufanya ndjema zindji, يبدل الله سيئاتهم حسنات, ze mbi ikao ndo waka wazifanya, waka upvehe tauba, Mnyezi Mungu ye uwabadiliya zo ndjema. Esheleka watsofa pvaha, watsidjo djundra na meno miruvu hosoni mwa Mungu. Apvo ngena mwishe ze ndza nde yizo, eka hi ndo wandru watso utubu, eka pvo ndo wandru watubu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, haka udolila hakuu hakuu, eka heshe i aya ila ngesomwao قل يا أيها الكافرون. Eka i aya iyo ngesomwao Umar ibn al-Khattab yaulila hata hado tsimba zidumbiyo djauna udji upvowa zikiki, hata hatsimbiha, yaani, hosoni mwe mbu usiha, yaani hautsolila matsozi, matsozi yahahe ya muathiri, ya msisimi misuturi, mifumbaridji. Halafu Bilali radhiyallahu anhu nde alodje kaza Umar omhono pvo efuba dju ya mwamba ukaya, nituliliye roho bo Umar, إن الإسلام تجب ما قبله, wo Usilamu wo homowa ezapvira, madama apva hurantso ukafiri ne shirki, hundja uharimwa imani no Usilamu, yapvo apva ngawe hama kudja paro zifanya. Uwo zade waraka handza ribushiriye ematsimba mbi ne marenda nayi, khaswatan ndo mwezi mtukufu unu, ndo mwezi wa upveha tauba, ndo mwezi wa mndru ushandji, ndo mwezi wa mndru urantsi ukaidi, ndo mwezi wa mndru urantsi maaswi, ndo mwezi wa mndru urantsi ndrongoo mbi, yazihujuru, yadje yake harumwa ndrongoo ndjema. Ze mitsana ya Ramadhani djena mna raza amba kasi hama malaika, haya hata imasihu ngeri redjeyi wanadamu, rile rinwe, ehandzo alale ne mdrumshe wahe yalale naye, amma wo mtsana, ngasi malaika, karitsula, karitsuhunwa. Hayizo, ngamdjumo sintsi ndri ya omowa mwanadamu ukaya, uwo weka mwade, yaani mwanadamu yekadji, yaani yarenda ndrongoo ndjema. Yo nde maana nazishiriya ukaya, epva ntsi maisilamu hindrini, khaswatan ndasi wa Komori, ikao ramba si maisilamu djana ha djana, heze isimu ne mavazi, sha wendo tunda izo ikao ndo rirendao, Mnyezi Mngu naripvwene shari, hauka ramba si maisilamu, djena mna razamba, no si udjo urendana nayi, ngapvo wadjuwao wahibi, ngapvo wadjuwao wamba ndrabo, ngapvo walao madhuluma, ngapvo wadhulumu ze haki za kibinadamu, misadjadja ikao Allahu aalamu, mikarakara, maguyi, haina ndrongoo mbi, si udjo uzifanya na pvanu ngaramba usi zisilamu. Yapvo bo mdema na Mnyezi Mngu yamba ukaya, في قلوبهم مرض, wandru wa manda wao ho miyoni hawo ngapvo mbwade, mbwade kawo mo ufu, ani, zembi yafanya ungu fikiri zila nde zindjema. Eka mndru afomu wo, Bahi haina mbi mndru azifanyao mndru tsodono kabla zo ndjema. أفمن زين له سوء عمله, eba ye mndru ikao hatriniwa turu au nguono ka zo ndjema ze mbi yarendao, فرآه حسنا, hani hadozono ka zo ndjema. Mndru dorozo ya mbi, be ikao huzo ya ndrongo mbi uzifanya na uzamba, we tsodozono kabla zo ndjema. Mndru yendo hamba uka au bapvo ezo mbi, we hambo ka asha wende hono nayi zinu ndjema. Hayizo, Mnyezi Mngu azitasurwa wahamba, وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض. Eka wamba uka kamretso ufisidi funu pvontsi. قالوا, wanafiki wo hamba, إنما نحن مصلحون. Pvanu ngarilekezao sha karitsu umenya. Bimaana ya ukaya, yeye ngumenyo, sha katsudjuwa uka ngumenyo, sha ola uono yamba, bo mze yapvo ngo menyo, ye hamba pvanu ntsu umenya sha ngamlekezo. Kurantsi ze mbi izo, asha zintsi mbi, sha zinu ndjema. Wodoyo wa mnafiki, nguona gaba hata, ye kadjudjiona, hayizo ze aibu yalo nizo, ye tsodo amba ngizo na mndru mndru adjina. Rimwonesani ze aya sara kauzisherehi ukaya, eka wamba ukana mdje muamini, wo hamba karina udjo uamini, hama nde masafihi yala. Imanafiki wamba ukaya, ze Abu Bakri, ze Bilali, ze Suhaib, wala maswahaba wa wenzakili wadunga mtrume, wakahoneho kari yala masafihi. Na pvwe masafihi ndo wanafiki, owaharaho amini, wadungo mwenje wahe imani. Apvo ngapvo ze swifa izo Mngu djo ripvanesha riri hanizo si Wangazidja, yo mana nzambao mi Mngazidja, si Wangazidja ngaridjidjuwao, si utirahilana, si uhwambilana ndrabo, si utsimbiana ngama, si uyengana, si ufanyilana uyadui, bala pva wandru ngwarawao uhitswa, mndru kutsodjo pva mwananyashe hitswa, mndru udjo ukazanya mwananya ndrabo, mndru udjo mwibiya ze mali, mndru udjo humla ze mali zahe pvatsina ndziya za haki, haya, mndru udjo humtuhumu, mndru udjo humrenda nayi, ze swifa izo zontsi piya rihanizo, apvo eni se adhana ya wadhaniwa, ngarambao ngarendo ho msihirini. Ne swala, eka rendo kana imani ye swala ngambao, إن الصلاة, hakika ye swala, تنهى, yo uharaza ye uswali, عن الفحشاء, nena twabiya mbi, والمنكر, nena ndrongo mbi ikao, e sharia shiziharaza. Apvo ngapvo ila swala yahatru, yayo mazoweya ya unyama no djuha, sha kayitsi swala, ara yadjarendeha swala yaramrisha ndjema, yariharaza mbi uka utsidhulumu e mwananyaho, utsikaze mwananyaho ndrabo, utsile dhuluma, utsirenge miruhura, utsipve mwananyaho sheo, raha redjeredje yo harumwa e imani, karina urantsu ukaya, yapvo emiyo yahatru ifu, na Mnyezi Mngu amba ikao umo ufu, kapvatsi mndru wa ushinda ya udjuliye ndrazi, e twabibu ya homo wahafa, Mnyezi Mngu waye, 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 iyo nde mana Mnyezi Mngu yamba uka, ese makafiri watsauwa wo kafiri, esa wanafiki watsauwa wo kafiri, Mnyezi Mngu nde yamba ukaya, إنا جعلنا على قلوبهم, ridjaaliyo harumwa emiyo yahawo, أكنة, riwadjaza shaka na taraddudi nena ndrongo mbi. أكنة أن يفقهوه, kwana paro elewa heri, wamba kwatsutsaha waelewe, wahana mtrume, na mana wahana mtrume kwatsuandza wamwelewe. Pvahe Mnyezi Mngu hasiu harumwa emiyo yahawo, hawalambi, haba yemiyo yahawo haikaza zifiniho. أن يفقهوه, kwana paro elewa. وفي آذانهم, nano harumwa emashisho yahawo, وقر, hakaza zibazo, kwana udjo paro isha ndrongo za kheri. Hata wadjo hisha ndrongo za kheri, wotso uno kazi la tsi ndrongo ndjema wasaruha watrawa. Eka ngwa ishao madjimbo na miziki, na ndrongo za mapaniki, na ndrabo, wo utulila wakantsi weshiya ba hata wo udjo ushese masihu, hata pvo tasi, shika wendo isha Kur'ani ngesomwao, au weshe mawaidha ngambwao, wo udjuha watrawa, au wadjanwiye, au walala wasiuha. Hayizo, iyo nde namna mndru yefomu. Apvo ngapvo ngaridjo honesa uka i Ramadhani inu, inu occasion ya udje twahirisho omo wa mwanadamu, haina mwanadamu ufungwe tsumu za siku zingu djihisi ukaya, omo wahe ngapvabadilihao ndrongo. Owazoweya maaswi wesa wayahujuru, ngudjo djalike tsumu ihisa, watsirenge pvo wakaza, sha wazoweya ukaya, pvanu Mnyezi Mngu wa Ramadhani, nde Mnyezi Mngu wa Shawali, hata he mezi yontsi piya, piya, piya. Hindri, mwanadamu atsidjo djino sandjizi ya ukaya, pvanu mtsodjo kana mo, pvanu ushababi wangu mi tsodjo kana mo nkena nvuu. Apvo ngapvo ngamlindo nke mndru mbaye, enge ndje ndje nitubu, ba tsina udjo ukatsi rende nayi, au tsina udjo ukatsi vundzu unyongo pvahanu, wandru wao wandru wadjinikao rezo itso ndjema, kinyume, enge wadjuwe zo mtrume yahamba, mtrume hamba ukaya, mengoni mwa ze ibada ko Mnyezi Mngu ye udjiwanizo, nde ze ibada za shababi. وشاب نشأ في عبادة ربه, mengoni mwa wandru wadjoka pvishiya she vuli shahe arshi ya Mnyezi Mngu siku ikao kapvatsi vuli itso ndisho, mnaidjana shababi, reka mwanamme, reka mwanamshe, yawana ne damu mbitsi yahe no ushababi wahahe, yadjizweze dini, yaswaliyo, yafungao, yahedjiyo, yafanyo ze ndrongoo Mnyezi Mngu yazamba. Apvo tsuka ibada mndru mduhazi yo kairengwa, sha mndru mduhazi hesa nge mndru mduhazi, ye ibada yahe ngedjo urengwa ika hefanya, djapvo kumna shababi, wo ndo wo Mnyezi Mngu akao djibiwa ndroro ndroro, hauka ngumwabudiyo ha nvuu, ngumwabudiyo ha mahaba, ye duniya ngemparao, ze shahawa ngazimparao sha hashindi, hadjiziya, hama mtrume Yusuf entsa yambaye mwanamshe, yambaye mwaza mfaume ukaya, معاذ الله. Tsina udjo udja nifanye ndrongoo zatsu lazimu ngamro Mnyezi Mngu wakati yakaya shababi. Apvo nge apvo Allah Allah, narindje harumwa darasa za tafsiri al-Qur'ani na hadithi za mtrume za undjia harumwa utwabibu wa utwahirishe miyo yahatru, rihose miyo yahatru, emiyo yahatru ngaidjo hosi hadje, ndeka rikubali ze darasa zinu, rikubali rindjia harumwa Qur'ani tafsiri, ngarirengo imalalao yalo harumwa Qur'ani, ne malalao yalo harumwa ze hadithi za mtrume, relisomuo, hata rikena muo ikao nguo na imani nguo hashiri. Mnyezi Mngu hanyise nafsi moya mwanadamu, mafunvu mararu, dje namna razamba, ika ramba nde nafusi, yapvo ndo mbapvi no mo uliyo, yapvo ndo mbapvi no pvaka uka imani, au pvaka ukafiri, au pvaka unafiki. Apvo ndo mbapvi no lazimu pvatwahirishiwe. Ngapvo nafsi ikao Mnyezi Mngu haipara harumwa Qur'ani, nafsul ammaratu bissu'i. Ngapvo nafsi ikao ngaiparihano uzungoni haho bo mwanadamu, ngandzo uhime wishamiriye udo wananiyo, be iyo ye hazi yayo tswamrisha mbi zirendwa. Iyo ngefanyo hazi yo na shetwani. Ngapvo nafsi ya pvili iparwao nafsul lawama. Nafsul lawama, weye hurantsi, hufanya zembi, huyele zembi, enge hadja hado ulaumu. Ani, eba ntsikanda pvatse elera ya uswali yanipvira. Eba ntsikafanya dje nakahibe mndrumshe wa wandru, ndje niparwa na aibu, au nihondane na ndrongoo za hata hatwari. Bimaana wefanya ze ndrongoo yo, enge nafsi ile dje do ulaumu, haswa tangedjo ka ulaumu wandru maudu ntsihu ya kiyama. Esa wandru wadjo hima bangweni kiyama, wakaza le doleyo, ye kwapvo do waka uswali, ye kwapvo do waka henda ho jamaani, ye kwapvo do waka funga etsumu, ye karishirwani ngwao harumwa madjitso, pvo watsu ufanye za uwatambe pvoni, sha wafanye za uwatamndroni. Ridjere waswili nafsi ya raru iparwao nafsul mutmainna. Ye nafsul mutmainna ndamwe, iyo nde nafsi ikao itsauwa umo, itsauwa imani, itsauwa wo silamu, itsauwa wo rahafu wahe imani. Bahi yani mwanadamu ulo na imani, omo wahahe ye huhisi nguwo mwema, haka mndru mwema hunu duniani, hadjoka mndru mwema maudu ntsihu ya kiyama yende mbepvoni. Iyo nde maana ko ika umo uwo baki hata ngufo, ye hambwa يا أيتها النفس المطمئنة. Ewe mndru wakana imani, wamakinishiha he imani, wakana mumrahafu he imani. ارجعي إلى ربك, ndzo ufe uredjeyo he mfomi waho, haya راضية مرضية, ba Mnyezi Mngu nge radhwi nawe, فادخلي في عبادي, ndzo ndjiye harimwa ema Isilamu, وادخلي جنتي, undje mbepvoni. Haina mwanadamu natsaho mo uwo yakena uwo, yakena nafsul mutmainna, he imani, neze waadhwi zinu, hauka ze mawaidha zinu, yande madji, inde sabuni ya uhose miyo. Dje namna namwambiyani, edjo angamia, nde ya hara ya huishe mawaidha yanu, nenu ulo mwade yadjisu kange mwade, na kayentsi pvandza djindji harumwa o mwezi unu kamili yadunge ze darasa zinu, ba wo mo wahahe, eni mbi zakaya pvo ngazidjo uhosiha, eni mbi zakaya pvo ngazidjo upvutsense muhazi tawe. Allah, Allah, nde imani. Pvatsina imani mndru kana udjo ndja mbepvoni, pvatsina imani mndru kana udjo uka mndru mwema, pvatsina imani na ura Mungu, yapvo ye mwanadamu wo hafu. Apvo ke iyo nde mana zembi zilo zindji djuu mwe ardhwi. Eka mndru adjuziswa harumwa emidji ya kiislamu, ne zentsi za kiarabu, ikao ne zentsi za kiafrika ezindji, ko yadjwamba zentsi za kikafiri za, ikao ndo wandru waensho wawonao. Wanu ngwadjaila ngwao no uadilifu, ngapvo sharia, mwanadamu katsudjo utumba mpaka yatumbiya mwananya mpaka, heri wendo utumbiya mwananya mpaka, ngotrilwa prison, au ngopvehwa mahakama, ngoportewa plainte, haizo wanadamu ngwao makini, heri eni mwanadamu ngwandzo esheo shahahe, eni mwanadamu ngwandzo ehaki yahahe. Iyo nde mana zentsi za Europa zindzilo amani, ndo uadilifu unu. Sha tsuka pvanu Mnyezi Mngu nguwandzo, sha Mnyezi Mngu hawahela utungu, hapvo wahara usilimu, hapvo wahara undja uharumwa edini. Amma emidji ya kiislamu, ngodjo undro udhwalimu mwindji ikao ndo uliyo, iyo nde mana zembi zilo zindji, naridjuzise. Eze nkodo zilo harumwa emidji ya kiislamu, eyi mabaya yalo harumwa emidji ya kiislamu, ne zitaabu ziliyo no usongefu, ezi ndzika udja za barindi, nde ntsi huratowe imani, ratriya unafiki, ratriya na ukafiri, rarantsi ndrongo ndjema, rifanya ndrongo mbi. Apvaha wanadamu ngwamrisha wombi, we haraza ndjema. Iyo nde daraja rawaswili. Wanafiki apvaha, we una mndru ngwandzo afanye ndjema ngwamziyao, sha eka ngufanyo mbi, ngwamwankurajeo, wandru wafanyo zembi apvaha ngwalipvwao mapesa, no wafanye zembi, amma uwafanyo ze ndjema, ngwadumbiziwao, ngwatrilwao prison, ngwatuhumlwao. Iyo nde mana pvahe Mnyezi Mngu yahausiu, hauka kadjariumba ridje rido enshi mbi, kadjariumba ridje rido fanya mbi. Iyo nde mana Mnyezi Mngu yamba ukaya, إن الله, hakika Mnyezi Mngu, يأمركم, ngumamrishoni bo wanadamu, يأمركم بالإحسان، يأمركم، إن الله يأمركم بالعدل, Mnyezi Mngu ngumamrishoni uadilifu, والإحسان, nena na uya zema za urenda. وينهى, ngumharazoni, عن الفحشاء, nena nkudi, nena twabiya mbi, والمنكر, nena ndrongo sharia ziharaza. Haamrisha ndrongo mbili, ikao nde zidjo endesa dunia, haharaza ndrongo mbili, ikao nde zidjo menye dunia. Bahi zinu zaharaziwa, izo nde zifanyiwa wapvaha. Wandru ngwamrishao ndrongo mbi zifanyiwa, wandru washe wapoteya, o wandru waume wapoteya, o wana wangamiya, iyo nde mana emidji, Mnyezi Mngu atsingo hisisiza mabaya. Na Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hambiya mtrume, yarambiye ukaya mtrume hamba, إذا كثر الخبث، إذا كثر الخبث, esa zembi zatsambaliya pvwe pvale djuu mwa ntsi, ezina zilo zindji, eriba ilo yindji, le fitina lilo djindji, omunkari ulo mwindji, yani هلك الناس, wanadamu wo hangamiya, pvusa mabaya, pvusa ndzaya, pvusa mabwade mayi, heze mbi izo. Aisha pvo yesha mtrume ambe hadisi iyo hamba ukaya, ألا تستثني يا رسول الله؟ Ye kutsura badi bo mtrume. Pvahe mtrume hamba ukaya, ayi hauka Aisha hamba ukaya, منا الصالحون, ngapvo wandru wazaka iro hatru djuyu, ngapvo ye mawaliyi. Pvahe mtrume hamba ukaya, هلك الناس, wanadamu piya wangamiya hindri, enge ngapvo mawaliyi, enge ngapvo mara Mungu, wadjo djuha wamrishe ndjema, waharaze mbi, wawaidhiyo wanadamu, wawaredjezo ndziyani, amani idjo siha. Na Mnyezi Mngu tsena hamba, واتقوا فتنة, na mdora fitina ikao lesiha, ani kalina hweneyo wayi, wawotshe, sha ngalidjo hweneya ro wema ro wayi. Iyo nde mana emidji ya kiislamu yangamiya, iyo nde mana emidji ya kiislamu rienshiyo yangamiya, ani ha udhwalimu, na urenda nayi, na udjihiri ndrongo mbi, na udhulumiyana. Na Mnyezi Mngu hamba, تعاونوا على البر والتقوى, na mwamrishana ze ndjema, na msaidilana zidjo ka ngizo ndjema, msaidilana, ولا تعاونوا على الإثم والعدوان, sha mtsisaidilana ezidjo ka mbi. Emaraisi ngwadhulumuo, emaraiya pvao ngwadhulumuo, haina mndru yanikwa mba hazi pvahanu ngutso inyonya, haina mndru yanikwa amana ngutso ila, haina mndru yarenga rendez-vous na mwananya ngutso imenya, ze rendez-vous za Mnyezi Mngu rizimenye, ze rendez-vous zatru na mtrume rizimenye, ko yadjwambe za ho warizaya, yaani ye duniya, ظهر الفساد في البر والبحر, ze mbi zene ye midji ya djuyu ne midji ya baharini, بما كسبت أيدي الناس, heze mbi ikao ndo rifanyao, washashi wafanyao ndjema apvaha, nane ni endo fanya ndjema ngubalwa mfiya, hauka ze mbi ngizo zindji. Eba yapvo karitsutsaha Mnyezi Mngu ahe usiu, na Mnyezi Mngu esa ha usiu, kariredjeyo harumwa etauba, kariredjeyo harumwa endziya Mnyezi Mngu yadjo urirehemu. Haizo, iyo nde mbapvi raka handza resheleze leo, o usiku wa leo unu, ronese ukaya, haini se miyo yahafa, eka tsu mwinu kedja athiri miyo yakauha ya badili, eka ze swala riswaliyo, kazidjalekeza uhayati wahatru, raka wandru wema, yapvo ngariromvu ndruvu, yapvo ngaridjisimbuwao, hauka Mnyezi Mngu kana udjo uzangaliya, ha miyo yahafa, na miyo ikao ngiyo hule na Mnyezi Mngu. Naramba ukaya ye natija yakaubali ne tsumu inu, ndo uka rizidi ura Mnyezi Mngu. Omwezi unu dje namna rahamba, ramndru handza rakadjandza, hadjihisi, au ngudjihisi uka nguro Mngu heri, hahwamba utsile kudjala, hahwamba utsinwe kudjanwa, hahwamba uka utsikurube mndru mshe haho kudjamkurubiya, ba hapvo ra Mngu, ize ntsihu 30 za Ramadhwani, mwanadamu esa afanya stage, yazidi ura Mngu, hazilwa sha halali kadjala, ukaya nguro Mngu, iyo nde maana yamba ukaya كتب عليكم الصيام, mfarudhishiwe tsumu inu, كما كتب على الذين من قبلكم, dje namna yafarudhishwa wamtrendeya ne maisilamu wapvira, لعلكم تتقون, ili mre Mnyezi Mngu, ili tsumu yimsomeseni ura Mnyezi Mngu. Harumwa ntsihu 30, wazira Mnyezi Mngu emitsana, watsu waswi Mnyezi Mngu emitsana, sha wamtwii wazidi twaa, wahime masihu, waburudisho moyo wahaho ha Kur'ani yakausomwa harumwa ze tarawihi, no harumwa ze swala za witri, na istighfara zindji, yapvo moyo wahaho uparisa stage ya kamiliha, ya mwezi wa kamili ya ura Mngu, yapvo ngedjo husaidia, lebwe lisa lidjaya ndrondro ndrondro, ngalidjo husaidia omwaha ya mezi 11 yabaki, uke djumwa ura Mngu heri, eka kudjara Mngu, ndo djanda lale bala Mnyezi Mngu. واتقوا, na mre Mnyezi Mngu, واتقوا الله, na mre Mnyezi Mngu, إن الله شديد العقاب. Ba Mnyezi Mngu yena adhabu nkali, yadjoka yonesa wotungu wahaho wandru wamwaswi. Karidjaumbwa ridje rido aswi na mtafadhali, ba karidjaumbwa rike harimwa maaswi, riumbwa rike harimwa twaa. سمعنا وأطعنا, rishiya izo warambiya bo Mnyezi Mngu, وأطعنا, ritwii, ngaridjo urendeza urendwa, ngaridjo hambeza hambwa, ngaridjo utawa maaswi riyahujuru, ba karitsushindo kamroni maudu ntsihu ya kiyama. Apvo ngapvo Mnyezi Mngu arandziza kheri, heri ndiyo yarandziza, sha si nde radjitsauliya shari. Eba ye mndru Mnyezi Mngu yamwokowa yamba katsuandza wokofu sha ngwandzo upotefu, eba uwo mndru wa pewu. Haya, eba mndru Mnyezi Mngu yamnika imani yamba katsuyandza ngwandzo kafiri, eba ye mndru Mnyezi Mngu yamtsauliya kheri yamba katsuyandza sha ngwandzo shari, eye mndru Mnyezi Mngu yamtriya harumwa salama na amani yamba katsuzitsaha sha ngwandzo nkodo, uwo mndru ikao ye kana mba akili itsoka yontsi, na wallahi kana ushinda yaswibiriye dakika ndzima oharimwa le bala Mngu, nano mndro wa jahannama yadjoka huishi daima, daima pvatsina zama za mwiso. Eka riwaswili akhira, ze nyumba ngazidjo uka mbili, nde mbepvo, wandru wadjoka uka mbepvoni daima, nano mndro, wandru wadjoka uka mndroni daima. Apvo ngapvo ngaridjo uomba Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ike darasa ya leo, rishindi rimninkani ye natija ya hizo rakautsaha leo, no ndo mndru ulekeze niya yahahe, eni mbandrongo yadjoka hifanya, yaifanye ha Mnyezi Mngu, yatarajiye Mnyezi Mngu nde djoka humlipva. Na sina ridjanda le bezi lipvwa zidjoka uka zihu, no ngazidjoka uka maudu ntsihu ya kiyama. Nanda we udjoka unikwa mbepvo, itsi ngodjoka uka daima daima, udole hali wandzao, wenwe hali wandzao, wekano wandru washe udjoka handza, iho kahunaka uka mpaka hama nda hunu, hauka iho mahala hwa masterehi. Ngaridjo uonesa darasa ya usiku, ya humswifiya ne mbepvo, ili rimtriyeni jitihadi ya heze ndjema mdofanya, hauka inde mana Kur'ani yavumbwe mbepvo, nde wandru wadjoka henda mbepvoni, wado ishiye zidjoka wahundra mbepvoni, haya nano mndro wa jahannama ngaridjo huswifu usiku, ilo wandru wadjira mbaha harimwa maaswi, wado djo zidjoka uwalinda, no ndo mndro wa jahannama, ye nkutsu ya mroni, no chaleur sha mroni, no uvundo djoka unolwa mroni, ne zitaabu zidjoka waishiyo. Apvo ngapvo hauka ze darasa inu pvanu apvaha ba wakati usauhisa, ngaridjo humwombeyani dua na taufiki, Mnyezi Mungu adjo urinika yune tsumu inu, ngwadje ilekeze darasa rizambao zinu, ba ngarizambao ho mwoneniya, na mahaba ya uka ngarimwandzawoni, de mana rafanya jitihadi ya uka antsi, rimsomeseni, pvanyu mfanye jitihadi ya usoma, pvanyu mfanye jitihadi ya ubadili, rangu ndapvaha rifanye contrat ya ubadili zembi, ridofanya ndjema, rihauweni ya mbi, ritreni ya ndjema, riritowe rantsi amali mbi, rifanye amali ndjema, rantsi ndrabo, ridwambe kweli, rantsi udhwalimu, rindje harimwa uadilifu. Yo nde djo tsongeza Mnyezi Mungu yake radhwi nasi, yarandzishiye ze adjiri zinu, yadjende yaritrembe pvoni, insha Allah. Allah, Allah, ngandzo wababa no wadzadze wafanye jitihadi, wo wana wadjo uka harimwa jitihadi, wababa no wadzadze na wandje harimwa ibada na imani, na urahafu na twabiya ndjema, o wana wadjo ubadili pvao, hauka le trindi mbeyala tsolise mwana, eka wababa no wadzadze kwatsu ufanye za wapasa, no nde ze ndjema apvo wana pvao ngwadjo hufa, kwana udjwa ukopeya ndjema, sha kinyume ngwadjo kopeya zembi, wababa no wadzadze wazifanyao. Mnyezi Mungu narike taufiki, ngarimbushiliyao ni tsumu ya ndjema ya leo, ngedjo hisa ha amani, esa ridjo wasili maharibi ngamfunguwao, ngarimwambao no ukaya mfunguo mwema, na mndru kadiwa ze dua ya uomba ika mndru kufunguo, ba haina dua wayiomba muhimu, Mnyezi Mungu yehunika kabuli, mengoni mwa ze dua zikao djibulwa haraka, de dua ya mndru yafunga tsumu. Apvo ngapvo msiduwa ze dua muhimu mlo nizo, eka maharibi yadja ngamfunguwao, yaani mwombe dua ze haja zahanyu, ngwasuluhisho wana, yasuluhisho wadzadze, yasuluhisho wababa, yaauno umma wa kiislamu, yaaune masiwa yahatru, ze taabu ikao ndo ziliyo, zikena usiku haraka pvandzi rohe, rindje harimwa amani. Iyo nde mbapvi nakahandza nimtekelezeni leo. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Maudu tsena, insha Allahu. بارك الله فيكم. هم جزر القمر.